klik tanda plus, kemudian kita pilih rasio 16:9, kemudian kita pilih media, belajar membuat tulisan dengan efek sound mesin ketik. Pertama-tama kita harus persiapkan dulu aplikasi KineMaster-nya, karena kita akan buat dengan aplikasi KineMaster. Teman-teman bisa download di Playstore, atau nanti teman-teman juga bisa download di deskripsi di bawah video ini. Karena punya saya sudah saya install aplikasi KineMaster. Sekarang langsung aja kita klik logo KineMaster ini. Oke, kemudian kita bikin frame baru, kita klik tanda plus, kemudian kita pilih rasio 16:9, kemudian kita pilih media, klik gambar latar. Saya menggunakan warna hitam, teman-teman terserah. Kemudian kita klik centang. Frame ini kita perpanjang sesuai kebutuhan. Kemudian kita klik centang. Setelah itu kita kembalikan pada posisi awal, teman-teman. Setelah itu kita buat tulisan terlebih dahulu. Teman-teman lanjutkan dengan mengklik lapisan, kemudian teman-teman pilih teks. Sekarang saatnya kita membuat tulisan. Setelah itu kita klik pilih, kita geret sesuai kebutuhan. Kalau teman-teman ingin berubah warna, silahkan klik warna putih ini, tinggalkan pilih salah satu. Saya memakai warna putih. Kemudian kalau teman-teman ingin merubah huruf, silahkan teman-teman klik icon AA. Saya pilih jenis huruf yang ini, kemudian klik centang. Karena terlalu besar komposisinya, kita geret lagi sedikit. Nah, setelah tulisan jadi, teman-teman langsung masuk ke animasi. Tarik ke bawah, teman-teman pilih huruf demi huruf, kemudian kita atur kecepatannya biar agak lebih lambat. Nah, klik, kita coba. Oke, teman-teman, sekarang kita kembali pada posisi awal. Nah, kita beri efek audio dari suara mesin ketik. Kita klik audio ini, kemudian kita masuk ke folder. Nanti teman-teman juga bisa mengambil suara mesin ketik di deskripsi ini. Kita klik yang atas, kita coba yang bawah. Kita klik tambah, kemudian kita centang. Sekarang kita coba, teman-teman. Suaranya kurang pas, coba kita buang, kita ganti suara yang, nah, kita cari lagi audio yang tadi di bawahnya, kita klik tambah, kemudian kita centang, kita coba. Nah, pas, teman-teman. Setelah itu kita tarik pada posisi tulisan terakhir. Nah, kita tambah lagi tulisan, kita klik lampiran, kemudian kita klik teks, kita ketik lagi sesuai keinginan teman-teman. Saya ketikkan fashion show. Kemudian kita pilih,
kita geret yang agak lebih besar lagi. Kemudian kita pilih warna, kita kasih warna merah. Pilihan huruf kita bisa menggunakan ini Robo to Black, klik. Oke, kemudian kita kasih efeknya, animasi masuk, kemudian turun, kita klik huruf demi huruf, kita bikin agak lambat. Oke, kita klik centang. Setelah itu kita kasih maaf, sebenarnya kita coba dulu. Oke, supaya tulisan yang di atas tadi selamat datang itu terakhir bisa tetap sama dengan fashion show, tidak hilang, kita klik, kemudian kita seret, kita sesuaikan dengan fashion show. Oke, centang. Coba kita coba. Oke, pada huruf terakhir fashion show, kemudian kita lakukan pemotongan pada background warna hitam ini, teman-teman. Klik potong sebelah kanan, klik OK, kemudian kita coba. Oke teman-teman, kita coba sekali lagi. Oke, kalau sudah selesai seperti ini teman-teman, kemudian kita ekspor, klik icon ini, kemudian kita pilih yang paling tinggi, kemudian kita ekspor. Oke teman-teman, kita coba. Baik teman-teman, sampai di sini kita berjumpa lagi pada kesempatan yang lain dengan materi yang baru.